आयज बजेट प्रेजेंटेशन जाला, कशा तरेन पळयता ओवरऑल आनी इवन तुमचे एज अ ट्युरिजम डिपार्टमेंट? पयलें म्हणल्यार म्हाका दिसता the आमचो chief minister doctor Pramod Sawant has presented a very balanced budget. एक म्हणल्यार a revenue surplus of 1,664 crores. Fiscal deficit जाल्यार पळयल्यार कंट्रोल्ड. ओवरऑल गोंयच्या दृश्टिकोनांतल्यान ताणें he has touched upon every parameters. एक मनीस जो जॉबाक रावतालो 10 वर्सां जावन आपूण कितें करतलो, ताकाय ताणें आश्वासन दिलां. समाजाच्या सगळ्या क्षेत्रांत ताणें आश्वासनां दिल्या and the budget speaks about Viksit Goa 2047 in line with that particular thing. सगळे segments, from infrastructure point of view, from human development point of view, महिलां खातीर, युवां खातीर, किसान, कृषी क्षेत्रांत आनी गरीब कल्याण, चारूय पॅरामिटर्स ताणें सारके कवर केले. Coming to the constituency, certain projects which were required or to be done are mentioned in the budget which he spoke. And coming to my two departments, एक हातून टुरिजमाक 385 crores including capital and revenue आणि आय टीक 189 crores including capital and revenue. Tourism क्षेत्रान आमकां इम्पॉर्टंट आसा. It is the main economy of the state आनी ताज्या खातीर ताका कितें जाय, आमकां स्किलिंग जाय. नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ हॉस्पिटॅलिटी जे सेंट्रल बजेट आसा तें कशें घेवप, इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर भर खंय दिवप, जीटीडीसीक जो सपोर्ट जाय तो दिवप, हो पूर्ण तरेन म्हाका दिसता ट्युरिजम क्षेत्रान तांणी सपोर्ट दिल्लो आसा. Certain areas which we need to make a single destination, all those things also will happen through this particular budget. Coming to IT, information technology, स्टार्टअप्साचे, युवां खातीर, बाकीच्या खातीर, म्हाका पळयल्यार म्हाका दिसता they have given a proper focus on infrastructure. GBBN 2.0 म्हणजे हर घर फायबर जे आमी उलयताले, त्या हाज्या खातीर ताणें पूर्ण तरेन सपोर्ट जो दिला, तातूंतल्यान connecting the last mile in the particular state of Goa will be a reality. So talking about my department, overall ecosystem आनी बेजीक एम्युनिटीज, उदक, सिवेज, गार्बेज, इलेक्ट्रिसिटीचेर पूर्ण तरेन he has spoken. I think it's a very good budget for the forthcoming year 26-27 and I expect that all the departments, my departments, will still drive it better. Printing and stationery जरी धाकटें जालें आनी the इन्फ्रास्ट्रक्चराक जो जाय पयशिल्लो, ताकाय ताणें तरतूद दवरिल्ली आसा. He's kept a budgetary allocation for that also and I thank you, I thank the Chief Minister on behalf of my both three departments plus as a MLA of Porvorim constituency for having given support for a very balanced budget for the state of Goa for this particular financial year. Thank you.